Fombaso daroma li Lowalangi moroi ba zura 1 Moze faza 3 ayati 1 irugi zi 24. Ba no sonekhe gulö moroi ba zaliŵaliŵa ba danö fefu nifazökhi Yehowa Lowalangi, ba imane ba ndra alawe, "Hadia duhu no iŵa'ö Lowalangi, 'Lö'ö manö mi'a mbua geu ba kabu?'" Ba imane ira alawe khö gulö, "Tola sa ma'a mbua geu ba kabu. Ba ba mbua geu andrö si so ba dalu kabu, ba no iŵa'ö Lowalangi, 'Lö tola mi'a ia, ba böi mibabaya, fa böi mate ami.'" Ba imane ulö ba ndra alawe, "Ma'ifu sa lö mate ami." Ba i'ila sibai sa Lowalangi, mi'asi'aikö ia ba teboka hörömi, ba tobali si mane Lowalangi ami, saboto ba dödö si sökhi ba si lö sökhi. Ba me i'ila sa'ae ira alawe wa sökhi ni'a mbua geu andrö, awö wa si sökhi famaigi, awö wa no omasi geu da'ö, ba wanöndra fa'atuatua khönia, ba ihalö mbua, i'a, ba ibe'e göi ngambatönia si so ba ngainia, ba i'a göi. Ba teboka höröra darua ira, ba oroma khöra wa lö balubalura, ba lafatagu laelae u'ira. Ba me larongo ruru Lowalangi, Yehowa Lowalangi, sanörö kabu, tanö owi, me okafu zino, ba i'alui wamini'ö ya'ia khö Lowalangi niha, awö ngambatönia barö ndraha geu ba kabu. Ba humede Yehowa Lowalangi ba niha, imane khöra, "Heza ndra'ugö?" Ba imane, "Urongo wehozihozi gaheu ba kabu ba ata'udo, me lö balubalugu ba ubini'ö ndra'o." Ba imane, "Haniha zanguma'ö khöu wa lö balubalumö? Hadia no ö'a mbua geu andrö niŵa'ögu khöu, 'Böi a da'ö'?" Ba imane niha, "Alawe andrö nibe'eu awögu, da'ö zame'e'ögu mbua geu andrö ba no u'a." Ba imane Yehowa Lowalangi ba ndra alawe, "Hadia nilaumö andrö?" Imane ira alawe, "Ulö zamowöhö ya'o fa u'a." Ba imane Yehowa Lowalangi khö gulö, "Me no ölau da'ö ba ni'elifi ndra'ugö, föna gurifö niha fefu, ba föna gutundru'u fefu. Ö'anana'ö talu wofanöfanö, ba ö'a danö götö wa'anau nosou. Ba ufa'udu'udu ami ndra alawe, ba ufa'udu'udu ira ma'uwumö ma'uwunia. Da'ö zomama högöu dania, ihundragö, ba sendru'u barö sisinia ndra'ugö." Ba ba ndra alawe, ba imane, "Erege sibai dödöu ba dabidabina ube'e. Afökhö dania wodono khöu, ba ö'isö sa'atö ngambatöu, ba samatörö ya'ugö ia." Ba ba niha ba imane, "Me no ö'o'ö niŵa'ö ngambatöu, ba me no ö'a mbua geu andrö niŵa'ögu khöu wanguma'ö, 'Böi a ia,' ba ni'elifi mbenua börö ndra'ugö, ya erege dödöu wemanga göu khönia götö wa'anau nosou." Doi ba du'u zi lua khönia khöu, si manga gulegule ba nowi ndra'ugö. Aböböi dania mbawau ba wemanga göu, irege mangawuli ndra'ugö ba danö tou ba nihalö ya'ugö. Tanö sa'atö ndra'ugö, ba si tobali tanö zui dania. Ba ibe'e töi ngambatönia khawa niha, me ma'uwunia fefu zauri dania. Ba ifobaru niha Lowalangi baru uli gutundru'u awö ngambatönia. Ba imane Lowalangi, "Hiza, no tobali si mane ya'ita niha, me no aboto ba dödönia hadia zi sökhi, ba hadia zi lö sökhi. Ba me si manö, ba ba böi i'oro'ö dangania ba wanga'i bua geu fangorifi andrö, ba wanöndra fa'auri si lö aetu." Ba iheta ba kabu Edena niha Yehowa Lowalangi, ena'ö mangahalö ia ba danö, ba nihalö ya'ia. Ba ifofanö niha, ba ifataro kerubi föna kabu Edena, tanö ba gatumbukha luo khönia. Kerubi si so föda si takile, nifaligoi ba wanaro lala ba geu fangorifi andrö.